John Chilembwe anangomva kuti manke kenako mfuti. We equally reject attempts to prescribe new rights that are contrary to our values, norms, traditions, and beliefs. We are not gays. Adatipangidwa muntu tife tikapulumuke. Maria adatipangidwa muntu Mulungu watu wabondadoti. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Word Made Flesh, bwalo lathu limene timagawana mawu a Mulungu pa zanyengo imene tikudusa mu nthawi imeneyo. Timafuna kuti mtundu wathu tiutukule, mtundu wathu uoneke kuti ndi mtundu pakati pa mitundu ina yonse. Lero tikunena kuti John Chilembwe anangomva kuti manke kenako mfuti. Mawu athu alero tikuwatenga kuchokera pa Mateyo chapter cha 10 ndime ya 26 mpakana ndime ya 31. Choncho inu musamaopa anthu. Kanthu kalikonse kuvundikirika kazaululuka, ndipo kalikonse kubisika kazaziwika. Zimene ndikukuwuzirani mchibisibisi inu mukazilankhule poyera, ndipo zimene mukuzimvera m'manong'onong'o inu mukazilalikire pamadenga. Musamaopa amene amapha thupi, koma mzimu sangathe kupha. Makamaka muziopa amene angathe kuononga thupi ndi mzimu omwe mjehena. Suja amagulisa atimba awiri kandalama kamodzi? Komabe palibe ndi mmodzi yemwe amene angagwe pansi Atate anu osaziwa. Inuyotu ngakhale tsitsi lomwe la kumutu kwanu adaliwerenga lonse. Choncho musati muziopa ayi, ndinu amtengo woposa atimba ambiri. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anzanga, tifuna kugwira mawu aona kuti ndinu amtengo wapatali kuposa atimba ambiri. Inuyo mukuziwa kuti Mulungu nthawi zonse amafuna azitidabwisa. Mulungu wathu amafuna azitidabwisa. Amafuna kuti ukulu wake uzikhala surprise, chodabwisa kwa ife, kuti chikondi chake tizichimva kukoma, tizichimva kunong'omera. Amene muli m'mabanja ndi mzikondi zosiyanasiyana mukuziwa bwino kukoma kwa ma surprise. Nchifukwa chake Mulungu adamuza Abrahamu kuti tangonyamukani mkulu nkakuonesani konko dziko limene ndakukonzerani, akapeze surprise yokoma. Adawapasa Aisraeli mana mchipululu muja akufa ndi njala, mwakuti Aisraeli amafunsana kuti kodi nchiyani ichi mana. Mukatenga Exodo 16 ndi 15 akunena kuti Aisraeli ataona tinthuto sadatiziwe kuti nchiyani, mwakuti adayamba kufunsana kuti kodi timeneti ntiyani. Surprise ya Mulungu. Mulungu kudabwisa mtundu wake ndi chikondi, namafunsana kodi timeneti ntiyani. Lero si Mulungu akudabwisa mtundu wa Malawi ayi, koma ndi anthu ena achilendo amene atigwesera tinthu todabwisa, mwakuti Mmalawi aliyense akudabwa ndi kumafunsa nzake kodi timeneti ntiyani, kodi kakhalidwe kameneka nkamtundu chani. Akutidabwisa osati ndi zinthu zabwino ayi, koma ndi zinthu zotiyipira m'maso, zotinunkhira mfunomu ngati fungo la plastic wotchedwa pazala, zosatikomera mkamwamu ngati hemlock poison oyipa. Nkhani yake iyi yabwerayi ati yokwatirana amuna okhaokha, kungotibweresera mavuto uko osatikhuza mpang'ono pomwe, kutipangira nkhani imene kwa ife si nkhani, kutiputira milandu anthu ofasa ngati ife, kutilengera zokanganira ngati kuti anamva kuti tilibe nkhani za phindu zoti tizikambirana. Kodi ntiyani timeneti? Kodi ntiyani timene timene tabwera pakati pathu? Mawa ndi mkuja uno tonse tikuziwa kuti mipingo ikuubusa ndithu wa kumademo. Kufuna kuthana osangoti ndi mchitidwe umene uwu ayi, koma ndi maganizidwe ake omwe. Sitingadikire zigamulidwe kaye ku makhoti ndiye kenako tizidumphadumpha ndi ukali. Tiwongoleretu mtengowu udakali waung'ono. Njoka imakhweka kupha idakali yaying'ono. Nchifukwa chake musamadabwe kuti mipingo yaona kuti ayi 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 ayi, izi tikazilekerera amene kuti muvi woyang'anira suchedwa kulowa m'maso. Ena nkumafunsa kuti kodi chikuipa pa nkhani iyi nchiyani? Kodi titangowasiya anthu akuti azipanga zawozo nafe tizipanga zathu, vuto nchiyani? He, musayerekeze, musayerekeze, chifukwa mizimu ya makolo athu izakulirani, izakulirani. Nkhaniyi siyapang'ono. Uyu ndi satana uyu. Amabwera nkachipaso naziwa kuti ukangodya kachipaso kameneko zako ndi Mulungu zada, ndipo athano kukudoda mmene angakudodere, mmene angathere, pakuti mbuye ako kuteteza wamtukwana ndi pakamwa pako, wamuyingisa ndi zochita zako, ndipo wamupha monga adachitira Ayuda popha mpulumutsi wawo. Atazayambe nkukulilirani ndi John Chilembwe. John Chilembwe ndi amene azayambe kukulilirani. Pa nkhani iyi pali mbali zambirimbiri zoyipa zimene anthu angathe kukamba. Si chilengedwe chathu kuti tizikwatirana amuna okhaokha ayi. Baibulo limakana zimene zitakupasani mavesi ambirimbiri onena kuti izizi ayi. Koma ineyo pano lerolo ndangofuna ndiyang'ane mbali imodzi, ndipo ndikunena kuti mukangoyerekeza kuti munene kuti ayi atate mtingo asiya, iye atate mtingo zisiya, atazambe kudandaulani ndi John Chilembwe. John Chilembwe mbuyanu ndi amene atazakulilireni misozi yosatheka ngatiyo. Inu amene munayamba pomabindikira mnyumba pa Fili Malichi kumvetsera sewero la John Chilembwe, muzawakumbukira mawu awa akuti ndinangomva kuti manke kenako mfuti. Mukasata mbiri ya mtundu wathu ndi ubale wathu ndi anzathu achizungu, muziwa bwino kuti anthu adayenera kumenya nkhondo ndi kukhesa ngakhale magazi awo kuti avomerezedwe kuti wakuda nayenso ndi munthu. Pa John Pompa apa iniyo mukuziwa mmene sankho limakhalira kuti anzathuwo zimavuta kumvomera wakuda kuti nayenso ndi ndani, nayenso ndi munthu. Kwa iwowo akati pang'ono pokha ulemekeza mtundu wathu amatika gulu la anyani. Nchifukwa chake mmene ankathawa John Chilembwe, mzungu pomuona munthu wakuda wavumbuluka pa tchire akuthawa, sewero limanena kuti anavula manke kenako pho mfuti kumupha munthu uja, ndipo panalibe mulandu chifukwa chakuti wakuda sanali gulu la anthuyi. M'maganizidwe awo wakuda anali ngati nyani. Kumeneko ndiye kutchipa kwa mtundu wathu pakati pa azinzathuwa. Kumeneko ndiye kusawerengedwa kwa munthu wakuda pakati pa anthu azinzake. Maganizo athu alibe ntchito, khalidwe lathu ndi lopanda ntchito, chikhalidwe chathu ndi chopanda ntchito, mavalidwe athu ndi opanda ntchito, mutu mwathu mulibe nzeru pamaso pawo. Ndiye ndi umphawi wathuwu amangoti osauka alibe mawu, osauka alibe mawu. Ngakhale nafe timanena kuti Mulungu anatilenga mchifaniziro chake ndipo tonsefe ndife ana ake kunena kwa Ambuye athu Yesu Khristu, ngakhale mawu a Mulungu amasindika ndithu kuti palibe Muyuda, palibe Mugiriki, koma tonse ndife amodzi, hayi, anthu ena amazona umunthu kuposa anzawo, nkumafuna kutikwinyiza kukhala mgulu la anyani. Komatu mawu amene tawerengaja akunena kuti aliyense mwa ife azimva kuti ndi wamtengo wapatali, ndi wamtengo wapatali kuposa atimba ambiri. Wina asatichipise ndikutika pa mtengo wautimba, wina asatichipise ndikutika ka gulu la anyani. Dziko lonse lapansili mtundu wa anthu akuda ukuvutika mwa njira zosiyanasiyana. Akapita ku maiko aena kuti mwina akapezeko mwayi, kumene kuja kumakapangidwa ku chipongwe, chifukwa chonena kuti tikumakhala ngati kuti ngakhale nzeru zathu nzocheperako koposa a mitundu ina. Anthu akumafikana mpakana potilowera mdziko mwathu momuno ndikumatipasa timaukapolo tosiyanasiyana. Abwera mwenye atitukwane, wina abwera atipange chakuti chakuti. Tikumangokhala ngati amphawi pena paliponse kuti umunthu umene uli mwa ife sulemekezedwa. Kwa ine izi zamathanyulazi mtima wake ndi omwewo Wofuna kumuonesa munthu wakuda kuti ndi manke. Kwawoko akukwatira akazi abwinobwino ndikubwera kuno nkumatiuza kuti tikwatirane amuna okhaokha. Afuna tizioneka ngati chani? Kodi akazakuonani namuyenda mutakolekerana nkhosa amuna okhaokha nanunso mukuona ngati iwo omwewa sazatembenuka ndikumakusekani? Kodi mukuona ngati sazatembenuka ndikuzakunenerani mawu omwe aja anamva John Chilembwe pothawa? Ndi cholinga chawo ndithu kunyazisa mtundu wathu ndikuwupitiriza kutionesa kuti ife ndife mtundu wopanda nzeru ndi wosadziwa chimene tili. Afuna kutilanda chimene ife tili ndi kutipasa unyama wina wake umene ngakhale iwo amene sangakonde kuwukhala. Ngosililika Israeli, ngosililika mtundu wa Israeli umene ngakhale unali mtundu waung'ono amaziwa kuzilemekeza wokha, amaziwa kuzilemekeza ndikunena kuti anthu asabwere ndi kuwawonongera mtundu wawo. Amazipasa ulemu ngakhale anali ang'ono pakati pa mitundu ina. Mukatenga Deuteronomy 4 ndime ya 5 akunena kuti ndakuphunzitsani malamulo ndi malangizo onse monga momwe Chauta Mulungu wanga adandilamulira. M'dziko limene muzalowa ndi kukhalamo muzikamvera malamulo amenewa, mukawasunge ndi kuwasata, ndipo chimenechi chizaonesa anthu a mitundu ina kuti ndinu anthu anzeru ndi omvetsa zinthu bwino. Akazamva malamulo onsewa iwo azati mtundu umenewu ndi mtundu waukulu wanzeru ndi womvetsa zinthu bwino. Sitingasilire chimenecho abale, kuti anzathu akumakhala ndi ulemerero wawo koma ife chilichonse chitabwere hamu, chilichonse chitabwere tachilandira, chilichonse chitabwere hamu. Hey, tatotani apa? Nkhani iyi yamathanyulayi kwa ine siyangokhala nkhani yona kuti Baibulo likuti chani kapena chani chikuti chani, ayi. Koma anthu ena amene akufuna kuti apitirize kutika ife pa usamunda, anthu amene akufuna kuti apitirize kunyozesa mtundu wathu ndi kuutenga ngati mtundu wachabechabe, mtundu umene sungathe kusankha tsogolo lawo, mtundu umene sungathe kukhala chimene iwo ali, mtundu umene uli mtundu umene sukudziwa kunena kuti iwo akufuna chani dziko lapansili. Koma lero tikunena kuti mawa ndi mkucha pano mipingo ikupita ku mademo kuti aliyense ndi mpata wake wena kuti apite ndi kukalemekeza mtundu wake, kaya ndi ozenga milandu, kaya ndi akunyumba ya malamulo, kaya ndi president, kaya ndi ma NGO, kaya ndi amipingo, tonsefe tili ndi udindo lero ngati Amalawi olemekeza mtundu wathu umene wakhala onyozeka nthawi yayitali. Tili ndi udindo obwezeresa ulemu kwa mtundu wathu. Koma mmene zilili lero, Salimo 44 ndi 13 kunena kuti inu mwatisandutsa anthu onyozeka kwa anzathu oyandikana nafe, anthu otizungulira amatiseka ndi kutinyodola. Inu mmatisandutsa anthu owanyodola pakati pa anthu a mitundu ina, anthu ongosekedwa pakati pa anzathu. Zonsezo zimene akubwera nazo kunozi mwafunse atati apita nazo ku Iraq ngati sakabwera kwa kuthamanga, atati apita nazo kandi ku Saudi Arabia ngati sakabwera kwa akuthamanga, apita nazo kwina kwinako. Koma ifeyo ationerera chani? Ationerera chani? Ifeyo anthu omwewa athamangisidwa nazo ku Uganda uko, president wawo wakaniratu, wasayiniratu. Ife ndiye pampunga kodi? Ife ndiye pampunga kuti ifeyo tikhale anthu amene tili osaziwa chimene tili, osaziwa chimene tikufuna pa moyo wathu? Ayi, ayi, ndi mpata wathu lero woti tipite tikalionese ziko kuti nafenso ndi anthu. Ndi mpata wathu woti timphunzitse mzungu umunthu, timphunzitse mzungu kunena kuti anthu amakhala chonchichonchi ndi osiyana ndi nyama. Nyamatu maukwati ake zimangopanga mwachinambalala, koma ngakhale pakati pa nyamapo amasiyanisa yayimuna ndi yayikazi. Kodi ife tikapitirire mpakana pa unyama? Povomera izizi tivomera ndithu chimene takhala tikusekedwa nthawi zonse, zimene John Chilembwe anamva zoti manke, nafenso tidzakhala ngati kuti nafenso ndi amanke. Lero pamene tikupita kunsewu, aliyense akupita kukateteza umunthu wake, kuti mnyozo umene adamva John Chilembwe kuti manke usazamvekenso pakati pa anthu. Uno ndi m'bado wina umene udaphunzira kumenyera ufulu wawo, kusunga chimene iwo ali ndi kunyadira umunthu wawo. Tikuyenera kumazindikira kuti kuyambira kale anzathuwa limakhala khumbo lawo kuti ifeyo mwina pena pake tikhalebe oponderezeka ndi odalira iwo ngati mulungu wathu, kuti lioneke anthu onyozeka dziko lino lapansi. Lidali khumbo lawo kuyambira kalekale kunsumbukutula nyani ameneyu ndi kunsandutsa mzungu, chifukwa chonena kuti mwina ngakhale khungu lawo thuli limawanyasa, chikhalidwe chathuchi chimawanyasa, zimene ife tili zimawanyasa. Ndiye pofuna kuti ifeyo tikhale ngati iwo, amafuna kutichosa chikopa chonsechi, kutichosa ndi mtima omwe, kutichosa zina zilizonse, cholinga chona kuti tikhale ngati iwo. Anthu alimbana bwanji ndi chikhalidwe chathu mpaka na kukhoti, kufuna kutinyozera chilichonse cha ife ndi kutiotchera zonse zimene ifeyo timaziona ngati chuma chathu. Mwakuti lero ngakhale pakati pathu pano nafenso tatengera mtima omwewo omadana ndi chimene ife tili. Kuli anthu kunja kuno amene ndi Amalawi ndithu, koma anawo saziwa Chichewa ndipo satha Chichewa, ndipo amanena kuti ine Chichewa chimandinyasa, ine Chichewa chimandinyasa. Mwana wa Chimalawi, Chichewa chinasabulidwa, panayikidwa Chizungu. Chirundu chinasabulidwa, payikidwa jinzi. Khungu lathu linasinthitsidwa ndi livuloni ndi zinzake kuti mwina liyezukireko, ndipo sisi lathu lopotanapotanali linatalikisidwa ndi meshi. Timamva kukoma tikawuzidwa kuti ukukhala ngati mzungu. Komatu nkhani ya leroyi njoposapo. Nkhani ya lero ndi ya serious, ikukhuza ulemu wa umunthu wathu, ulemu wa mtundu wathu. Monga Isaiah 62 ndi 1 amanenera, chifukwa chokonda Ziyoni sindizakhala chete, chifukwa chokonda Yerusalemu sindizakhala chete, nanenso chifukwa chokonda mtundu wathu sindingakhale chete, chifukwa chokonda Malawi sindingakhale du. Palibe munthu wabwinobwino amene angakonde mtundu wake kuti ukhale chitonzo pakati pa anthu ena. M'malo momatha nthawi kulimbana ndi mavuto athu, lero akutitayisa nthawi kuti chidwi chathu chichoke pa chitukuko chathu, tizitaya nthawi pamene azinzathu kwina ndi kwinako akukhala busy ndi zachitukuko. John Chilembwe atamva mawu oti monkey, akuti chinasatira chani? Unali mfuti. Chifukwa chani? Chifukwa chona kuti m'maganizo mwawo amene ankaomba mfutiwo munali mwena kuti uyu si munthu, uyu si munthu. Pachifukwa chimenecho kumupha kunali kosavuta. Ifenso ngati sitima nkuzionetsa kuti ndife anthu, ngati sitima nkuzionetsa kuti ifeyo ngakhale tili osauka komabe umunthu mwa ife ulimo, kutipha kuzakhala kosavuta, kutichosa dziko lino lapansi kuzakhala kosavuta, chifukwa tizapitiriza kuwerengedwa gulu limeneli limene lisali gulu la anthu. Ngati sitingazilemekeze tokha, ngati sitingazipezere tokha malo ndi kuzipasa ulemu, palibe wina wake amene azatipase ulemu, ndipo tizakhala mtundu wonyozeka chonchi, mtundu wopangisidwa manyazi. Ndani akachoke uko azatiphunzitse kuno kukwatirana amuna okhaokha? Sikutilelera kumeneko? Sikutinyoza kumeneko? Kufuna kutiphunzitsa zinthu, kutipangisa zinthu zona kuti ngati chimakhala chibadwa mmene amanenera, chikungoyenera kukonzedwa, chikuyenera kukonzedwa, chifukwa palibepo munthu amene amakhala ndi vuto nkunena kuti ndizingolisekerera vutoli. Ukuyenera kuti ndithu uyesese ulikonze ngati kuli kotheka. Anthu awa afuna ationese opusa, anthu awa afuna atipeperese, anthu afuna ife tikhale chosekesa cha anthu ena. Tisalole, tizavomere. Timpemphe Mulungu kuti atithandize kumenya nkhondo imeneyi, kuti ngati azikonda zimenezo azikapanga kwawo komweko. Mulungu wamphamvu zonse, tikuthokozani kuti munatilenga munthu mwamuna ndi mkazi, ndipo munasindika mu Genesis kuti munatilenga wina wa mwamuna, wina wa mkazi. Tikupemphani kuti musalole kuti ena asokoneze chilengedwe chanu choterechi ndi kutipakanso ife zimene ife sitifuna. Tipaseni umwini wa moyo wathu ndi kuzilemekeza pa Chikhristu chathu, kuti poteropo tikamanena kuti inu ndife tili pa ubale weniweni, tizioneka kuti ndife anthu amene sitingakunyozeni, sitinganyoze chilengedwe chanu, ndipo sitingazipereke kwa makhalidwe osakhala iwo. Tikupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu yemweyo Ambuye athu, amen. Tiyeni abale tikagube, tiyeni abale tikaonese umodzi wathu, tiyeni tonsefe tikateteze ulemu wathu ngati mtundu wa Amalawi. Dziko ndi lathu, moyo ndi wathu, titha kupanga zinthu zathu monga mmene ife tilili. We can shape it all like Africa. Hey, we can shape it all like Africa. Titha kupanga zinthu zathu ngati anthu akuda. popanda wina aliyensenso wina kuti atisokoneze. We equally reject attempts to prescribe new rights that are contrary to our values, norms, traditions, and beliefs. We are not gays. Tikamayendesa dziko lathu litisazidela Malawi. We can shape it all like Africa. Pazochitika moyo wa ndale, we can shape it all. We can shape it all like Africa. Moyo wathu usangokopera zonse za hazanja. We can shape it all like Africa. Kwatirana hamuna woka ni maloza. We can shape it all like Africa. Mukamayenda muziwe kuti ya Malawi tachikana, mutisiye numboyi watu, this is Africa. Mukamayenda muziwe kuti ya Malawi tachikana, mutisiye numboyi watu, this is Africa. Tikachikonda chipembedzo chathu, we can shape it all. We can shape it all like Africa. Tikalikonda dziko la Malawi, we can shape it all. We can shape it all like Africa. We can shape it all like Africa. Wezekana ife, sifuna ta, takanisisa, this is Africa. Wezekana ife, mutisiya bale, sifuna ife, this is Africa. Wezekana ife, sitikwirire, sitifuna ife, this is Africa. Even now I have not really fully understood it. That you can feel to be attracted to all these beautiful women here or and elsewhere. And you are attracted by a man. That's a very serious matter. It means there's something really wrong with you. This is Africa. Umuntu sukela ndevu mamuna zako iwe. Balawulawa, this is Africa. Achikalide sumafuzila mamuna zako bale. Kulawula ziko, this is Africa. Zokwatirana amuna okauka ndinokwatirana akazi okauka zimene zitonde tizisiye ndipo tisaphunzitse anthu athu malaimo tisazivomere zimenezi tikupemphaso atsogoleri a mpingo kumasandale. Mukamayenda muziwe kuti ya Malawi tachikana, mutisiye numbawi watu, this is Africa. Mukamayenda muziwe kuti ya Malawi tachikana, mutisiye numbawi watu, this is Africa. Ndi bwino tisauke kusiyana kukhala anthu olemera koma moyo wathu siwotsata chifuniro cha Mulungu. Tiwalalikire abale athu anzathuwa anthuwa kuti zimene asavomere ngakhale Atsogoleri musakomedwe ndi ndalama. Mukamayenda muziwe kuti ya Malawi tachikana mutisiye nduguwi watu. This is Africa. Tazikana ife silifuna ta takanisisa. This is Africa. Tazikana ife silifuna ta tazikana ife. This is Africa. Tazikana ife mutisiya pale silifuna ife. This is Africa. Tazikana ife satikwirire silifuna ife. This is Africa. Tazikana ife silifuna pale silifuna ife. This is Africa. Za usiru, za usatana, zopanda ntchito.